Уӕд мӕ мо скъола ахуыр кодтон дӕсӕм къласы. Мӕ ирон рӕстӕджы нчон у базонын дӕ фӕндад, мӕ интернет дӕр ис, чингуытӕ дӕр бирӕ и, мӕ фадат дӕр ис балхӕнын. Ӕвӕд уыдис мӕгуыр рӕстӕг. Мӕ чиныг, уӕлдайдӕр зынаргъ чиныг, скъоладзауӕн зын уыди балхӕнын, уымӕн ӕмӕ кусгӕ нӕ кӕныс. Стӕй хӕсты фӕстӕ чингуытӕ сӕхӕдӕг дӕр уыдысты иу-дыууӕ дӕр нӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕхӕдӕг акуыстон цыдӕртӕ. Мӕ фыд мын радта куыст, афтӕ схонӕм. Кусинаг уыди сӕхицӕн, мӕм загъта, кӕд дӕ хъӕуы ӕхсӕв, уӕд ӕй бакус. Мӕ иу боны куыст чи уыдис сау кусӕгӕн, ӕвйос нӕ фыста, нӕдӕр фылдӕр, нӕдӕр къаддӕр. Мӕ акуыстон ӕртӕ бонмӕ, мын уӕддӕр нӕ фаг кодта, ӕмӕ мӕн мӕ хистӕр ӕфсымӕр авӕрдта уыцы ӕхсӕв. Уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтон, мӕ хорз кӕнын пайда хабар у. Ивӕд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ 50 рублей. Ирын нӕ худӕг дӕр уохӕн аргъ. Вот, къохтон зӕхх. Уый тыххӕй ӕмбӕлди дӕс бон кусӕн, куыд разнорабочий. Иры нормӕ гӕсгӕ дзӕбӕх норгъ чиныг уыди. Хъуымаджы сарӕзтаиккам погреб. Ӕмӕ мӕхӕдӕг куыддӕр бакастӕн, бахъуыдис мӕ, уымӕн ӕрмӕстдӕр иу бон. Мӕ чиныг уыдис, энциклопедия стыр уыдис, бӕззын. Ӕз бон кодтон, мӕ бакастӕн иу бонмӕ. Стӕй радтон ме мбалӕн, Алымбегӕн, Сиукъаты. Уымӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдтам тренировкӕ кӕнын. Ну, уӕдмӕ дӕр адӕймаг тренировкӕ кодта. Фӕлӕ нӕ хъуыдис знанитӕ, рӕстӕггай зӕгъӕм. Мӕ уӕд рӕстӕджы журналтӕ, чингуытӕ тынг дефицит уыдысты. Мӕ куыддӕр федтон, афтӕ сӕ сӕвӕрдтон, фӕлӕ сӕм иунӕг йеддӕмӕ нӕ уыди. Мӕ зӕн мӕнӕй раздӕр мачи балхӕна. Ӕндӕр афтӕ дӕр мын радтаиккой сӕхсӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ интернеты ӕххуыс у. Уымӕн ӕмӕ ирӕн бирӕ ис блогертӕ, кӕдонӕй журынч, ӕвдисынч ӕмӕ бирӕ ӕнцондӕр сӕ у сӕ информаци чиныгмӕ абаргӕ. Стӕй ис интернет, усрон дӕр бакӕсджын ӕмӕ мӕ гӕсгӕ адӕм чингуытӕ фӕстӕмӕ афтӕ фӕрсынч, цымыдис кӕй кӕны. Фӕлӕ удгас чиныгы хуызы нӕ, уымӕн ӕмӕ уый хъӕнӕма балхӕнын, ссарын, Ам та дӕ хъӕуы кӕнӕг, телефон кӕнӕг, компьютер байгомӕй кодтай мӕ дӕ сӕ хъӕуы ӕви ссардта виппайдыгӕ ӕмӕ лӕгъстӕ дӕр нӕ фидыс. Футбол ӕмӕ бокс махмӕ бирӕ размӕ сыддӕр сты. Хъӕбысӕй дӕр цыбыр рӕстӕг хӕсыдтӕн, уымӕн ӕмӕ махмӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ код сты одимог цӕуыны, спортсментӕн тестытӕ ӕмӕ дӕу дӕр фӕнды цӕмӕй уыдоны хуызӕн уой. Стӕй нӕм алцыдӕр ис ӕвзӕр спорттӕн, цӕмӕй дын ӕнтыстытӕ дӕр уа, тренертӕ дӕр джи ис аккаг, залтӕ дӕр джи ис. Вот. Было бы желание уырыссаг загъдау. Мӕ пауэрлифтингӕй та адӕймаг ӕрфӕндыдис йӕ тых бавзарын, куыд ӕй зӕгъон, залы цыдӕр ӕнтыстытӕ ис адӕймагӕн, уӕззӕуттӕ исыс. Ӕмӕ куы абарай, уӕд дын афтӕ ӕвзӕр нӕ сӕвӕн, чи хайад чи исы ерысты, уыдонмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ адӕймагмӕ ссыди ахӕм хъуыды, зӕгъын, римоз дӕр мӕхи фенон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди, мӕ стӕй ме мбалимӕ, Сиукъаты Алымбегимӕ. Ахӕм хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм ӕмӕ бакӕнӕм нӕхимӕ федерацимӕ, аразӕм нӕхи хсӕн, цӕмӕй фенӕм тыхджындӕр нӕ чи у, мӕ уыдоны размӕ кӕнӕм сабыргай. Бирӕ ницы хъӕуы срегистраци кодтам ӕмӕ дарддӕр уже фӕччог ирӕзтӕ уагътам ӕмӕ рабӕрӕги мӕджы бирӕ адӕмы фӕнды райсын хайад. Бирӕтӕ джы ӕфсӕрмы дӕр кодтой, чи джы зырдта, ӕз ӕгӕр зӕронд дӕн, ахӕм хабарӕн. Фӕччог ирӕзтӕ нӕм хайад райста лӕг, кӕсел шыдис, 46 азы. Мӕ кӕмдӕр ӕфсӕрмы дӕр кодта 80 азыдтимӕ. тох кӕнын. Фӕлӕ ӕхсызгон уыди махӕн дӕр, йӕхицӕн дӕр. Ӕмӕ джы цымыдис фӕзындис фӕсивӕды хсӕн. Ӕртын аз дӕр райдыдтон, мӕ ерысты та рахызтӕн 34 фыццаг хатт. Ростӕй куы зӕгъӕм, ӕд ай усе бынат нӕу, сӕм модимог тырна, уымӕн ӕмӕ гӕнӕн и бирӕтӕ хъуыды кӕной мӕ джыхсо кусӕм, мохчы нӕхи хсӕвӕрӕм. Сыгъдӕг, сыгъдӕг энтузиазмыл у. Фыццаг ерыстӕ куы ауагътам, ӕдӕй ауагътам фылдӕр нӕхи фӕрӕзтӕй. Медальтӕ сӕмӕ балхӕнӕм, грамотатӕ, кубоктӕ. Вот стӕй нӕм хисодтӕ райдыдта кӕсын. Стыр бузныг сын, хос нын кӕнӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕй зӕгъон, адӕймаджы рынчын куы уа, уӕд ӕй гӕнӕн и бафӕнда, фӕлӕ президент дӕр иннӕтимӕ ис иу бынаты. Ницӕмӕ, ницӕмӕ хицӕн кӕны. Дӕхӕдӕг хайад дӕр афтӕ исыс. Фылдӕр организаторский фарстатӕ скъуыддзаг кӕныс, ӕндӕрджын ис уӕлдай ис. Схонӕм афтӕ участниктӕй. Тренерӕй пауэрлифтингы зындзинӕдтӕ бирӕ ис уымӕн, ӕмӕ бынтон сывӕллӕттимӕ нӕ райдыдтам кусын. Уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ гыццыл тӕссагдӕр у. Кусын ӕвзхохыл. Гӕнӕн и зӕгъын афтӕ, йӕ спорт чи ныууагъта, йӕ профессионалон спорт, ахӕмтӕ джы бирӕ. Цыдӕр база сын ис уже. Мӕ дарддӕр ахизын байдон чи тыхыл кусынмӕ. Уымӕн ӕмӕ бирӕ дӕр джы ницы хъӕуы уыцы Залджы хъӕуы дӕр ницы. Мӕ хорз нӕ той мидӕг ис мӕ фӕсивӕдӕн цымыдис у ерысты хайад исын, йӕ тых ӕвзарын, уӕлдайдӕр мах регионы фӕсивӕд бирӕ уарзы тых ӕвзарын. Кад нӕм у, афтӕ схонӕм. Ирын кусӕм бӕрсӕй ӕртӕ мӕ ӕртӕ гӕсгӕ джы дзӕбӕх стыр ӕнтыстытӕ ис. Дыууӕ мӕй размӕ уыдыстӕм чемпионат Европӕйы Мӕскуыйы ссыди. Мӕджы командӕты хсӕн райстам дыккаг бынат Уырысы фӕстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ӕвдисӕн у йӕхӕдӕг. Ис нӕм мастер спорта, мастер спорта международного класса, ма сегасы бӕрзонддӕр звание элита ахӕм дӕр нӕм ис. Мӕ ӕртӕ тынг хорз. Сегасы ввахсдӕр ӕм лӕууы тяжелая атлетика. Фӕлӕ тяжелая атлетика фылдӕр у, куыд ӕй схонон, техникӕйыл. Ома уым хъӕуы гыццылӕй фӕстӕмӕ кусын, цӕмӕй джодимогӕн ӕнтыстытӕ уа. Мӕ мох спорты та, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй уже осӕргӕ одимогӕн дӕр уыджени ӕнтыстытӕ. Ерын-иу ерысты куы вӕййӕм, уӕд-иу арӕх фенын байдам осӕргӕ адӕмы, кӕд уын сӕвы ӕвдай азтӕ ӕмӕ фылдӕр дӕр. Одимог нӕдӕр, нӕдӕр ахъуыды кӕнит мӕ сӕ тых взарджысты. Фӕлӕ хабар афтӕ. Мах 16 азы бындӕр архайӕм нӕ цӕмӕй ма исӕм, уымӕн ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у мӕ сывӕллон куса ӕндӕр хохотыл. Мӕ куыд ӕй зӕгъӕм, уырыссагау в индивидуальном порядке нӕ бон у ӕркӕсӕм уой 14 азыдмӕ дӕр, 15 азыдмӕ дӕр. Фӕлӕ кӕд йӕ ныййарджытӕ разы сты. Нырма у 790 килограмм. В сумме троеборья. Уый у приседание со штангой, жим штанги лежа и становая тяга штанги. Фӕлӕ йӕхи уӕзмӕ аборгӕ дӕр ашы спорты ис ахӕм хабар. Мӕ гӕнӕнимӕ гыццылдӕр уӕз чи сиса, уый йӕ ромбула стырдӕр уӕз чи сиса, уымӕн ӕмӕ йӕхи уӕз у дыууӕ хатт ӕртӕ хатт къаддӕр. Ну, ӕртӕ хатт бирӕ, фӕлӕ дыууӕ хатт къаддӕр фӕембойдӕ. Уый та хуыйны коэффициентмӕ гӕсгӕ. Нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Хъӕуӕджы сӕмӕ фӕнда тынг ӕмӕ йӕ сӕр фӕкуса, сӕмӕй ахуыр райса. Уымӕн ӕмӕ ам дӕр куы нӕ зоной, куыд ӕмбӕлы мӕ сӕмбӕлы, уӕд адӕмы рӕстмӕ не сахуыр кӕнджынӕ. Ӕмӕ уый гӕнӕн сын зиан дӕр хӕссы. Ӕмӕ гӕсгӕ алкӕцы спорты дӕр ис ахӕм хабӕрттӕ. Райсӕм футболӕй, боксӕй, хъӕбысӕй хӕстӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ иу хатт Ваенбой мӕн гыццыл ӕнтыстытӕ уыди, мӕ стӕй йӕ нӕниздзинад бафхӕрдта. Мӕ куыд спортсмен афтӕ нӕ сырӕзти, фӕлӕ джы мидӕгӕй баззади тынг тырнындзинад уыцы хабармӕ. Мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй иннӕтӕн ӕххуыс кӕна размӕсӕн. Пауэрлифтинг дӕр уыдзӕнис ахӕм хабар. Уымӕн ӕмӕ джы рынчын адӕймаг куы нӕ уа, уӕд ӕй нӕдӕр ӕмбары сӕмӕн йӕ разы адӕймаг, сӕй тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ джы ӕнӕниздзинад сафы. Куы ацис ӕмӕ ды уӕззау спорт. Стаджытыл джы сӕ бирӕ уӕз, травмоопасный у. Мӕ хъуамӕ фанат. Фыццаг дӕр ӕцӕгӕн кӕсын, кӕй сӕттӕ кӕныс, уыдон ӕнтыстытӕм. Мӕхицӕн дӕр ис ахӕм адӕймаг кӕсыл райдыдтон кусын ӕмӕ уӕлиау бынӕттӕм схызти. Адӕймагӕн ӕхсызгон у. Мӕнмӕ гӕсгӕ джамӕй ӕхсызгондӕр ницы уыдзӕнис, стӕй цӕмӕй дӕхи хотай пайдазинадӕй адӕмӕн. Стӕй ма кӕд чидӕр зоныс, уӕд уый дӕр сын гом кӕныс. Цы нӕ зоныс, ууыл та фылдӕр рӕстӕг хорз кӕныс ӕмӕ базонай. Адӕймагмӕ гӕсгӕ у. Адӕймаг йӕхи бынаты сӕвӕра, йӕхи куыд равдиса, Ӕвӕццӕгӕн виппайдагӕн нӕ, хъуамӕ адӕймаг аныхас кӕной, феной ӕз адӕймаг дӕ, сос бирӕ ӕмбары, сусы хабары, уӕлдайдӕр мах спорты, нӕуӕг спорты ӕсхонӕм, уӕлдайдӕр махмӕ. Мӕнӕ нӕ зонынц тӕссагдзинад чи ис нӕниздзинадӕн. Уый тыххӕй мӕ алкӕмӕ дӕр кӕсы мӕ стыр уӕзтӕ исыс мӕ травма райстынӕ. Мӕ бынтон афтӕ нӕу, нӕмӕн хъуыддаг джынӕй мӕ стыр уӕзтӕ исын кӕной. Суанг нырма сахуыр у, куыд ӕмбӕлы, сӕмбӕлы, сфидар у йӕ буар, басӕттӕ у, ӕмӕ дарддӕр сабыргай уӕзтыл можно хӕссын. Йӕхицӕн тырнындзинад уӕд, мӕ ай ахӕм спорт нӕу мӕ нӕмӕнг адӕймаг хъуамӕ ерысты хайад иса. Кӕд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, исӕдджы хайад. Фӕлӕ сборныйы составы хъуамӕ уой сегасы тыхджынтӕ дӕр. Уый тыххӕй ма мах Хуссар Ирыстоны вдисӕм иннӕты хсӕн, иннӕ бӕстӕты хсӕн. Мӕ командӕйы уыджени, фӕлӕ сборныйы сегас тыхджынтӕ дӕр хъуамӕ уой абоны бон. Гӕнӕн имӕджы тыхджын адӕймаг уа, фӕлӕ сӕттӕ ма уа. Мӕнуӕд йӕ бынат рӕстӕг мах цы сӕттӕ дӕр чи уӕви, мӕ усырон взӕрӕй ничи. Фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн мах спорты тырнындзинад ӕмӕ генетикӕ. Уӕззӕуттӕй сын алкӕмӕн ӕмхуызон хорз нӕ сӕуы. Кӕнӕ нимӕ куса бирӕ азты дӕргъы, мӕн гыццыл чидӕр ӕнтыстытӕ уа. Мӕ физикон ӕгъдауӕй одаренный чи у. Уымӕн та гӕнӕнимӕ чыбыр рӕстӕгмӕ бирӕ стырдӕр ӕнтыстытӕ фӕзына. Мӕ махмӕ тынг бирӕ ис хъӕддых адӕм гуырсӕй. Мӕ мамӕ гӕсгӕ тынг хорз нӕ мосӕвджын ис мӕ Ирыстоны ном размӕ кӕнджысты. Кӕд махмӕ пауэрлифтинг нырма у нӕуӕг спорт, уӕд фӕсарӕнтӕн код кӕнынц. Мӕ сӕ тыхджынты сын иуылдӕр зонынц адӕм. Уӕлдайдӕр Америкӕйы. Америка, Европа. Рохизы носы тӕккӕ дӕр уойы, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы охтӕ сын ӕцӕгӕн тох нырма нӕ ратдзыстӕм. Мӕджы куы сӕмбойдӕуы ерыстӕ кӕнӕг чемпионат Европы. Кӕнӕ чемпионат мира. Уӕдчы уӕлдай нӕ фӕнды Уырысы сӕуа, фӕнды Америкӕйы сӕуа, фӕнды Европӕйы сӕуа. Сӕ статус иу. Мӕ бирӕтӕм гӕнӕнимӕ кӕсафтӕ ӕмӕ Америкӕйы куы ссыдаид, кӕнӕ ныхасӕн Европӕйы, уӕд уым куы рамбулай, уӕд уый кадджындӕр у. Гӕнӕн и адӕмы сӕсты разы кадджындӕр у, фӕлӕ федерациятӕн уӕлдай нӕу. Сӕ календары ӕмхуызон сты. Сӕ тых иу. Мӕ уырыс у сӕ тыхджынтӕй сӕ иу бӕстӕтӕн. Америкӕ, ӕвӕццӕгӕн, ноджы гыццыл тыхджындӕр уаид. Фӕлӕ уырдӕм астӕккӕ махӕй никӕй ауаздзысты политикон хабӕртты тыххӕй. Мӕ уый тыххӕй уырыс ӕвзарын байдӕм, ӕввахсдӕр нын у, фӕрӕзты дӕр цъусдӕр сӕ хорз. Фӕлӕ сфӕлхат кӕндзӕн уӕлдайджын исчи. Ӕмхуызон тых сын ис. Чемпионат мира у чемпионат мира, кӕмфӕнды ссӕуӕд. Федераци сты международон. Чемпионат мира куыд команда, афтӕ нырма никуы уыдыстӕм. Бакӕсӕм, куыд нын фӕгӕнӕн уыдженис, фӕлӕ дыууӕ мӕй фӕстӕджы уыджени Уырысы, уырдӕм нын ӕнцон босӕн. Мӕ кӕд спортсментӕ дӕр дзӕбӕх босӕттӕ уой ӕмӕ ма фӕрӕзтӕ дӕр ссарӕм, уӕд чы Хуссар Ирыстоны равдисдзыстӕм. Хъӕлдзӕг, кӕрӕдзи уарзгӕ, мӕ ныхасӕн адӕймаг ӕрбацыди мӕхи гыццыл афтӕ хорз нӕ хаты. Уӕдӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хъӕуы уозын уӕззау тренировкӕ. Уый зиан йеддӕмӕ не сӕрхӕсджын ис. Ома буармӕ хъусын дӕр хъӕуы. Дӕуӕн абон уыди дӕ хъуыды уӕззау тренировкӕ, ӕрбацыдтӕ, дӕхи бынтон хорз нӕ хатыс, нӕ хъӕуы уӕззау ауазын. Ӕз хабар афтӕмӕджы улӕфын зинадӕн дӕр ис бирӕ тых. Куы нӕ улӕфай, уӕд дӕ буар йӕхимӕ нӕ сӕвджын ис. Мӕ адӕймаг фӕстейӕ баззайджын ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр тренерӕй сӕ йӕхицӕй мӕ стӕй махӕн спорт нӕу кӕсырон бирӕ ӕхца ис, кӕнӕ джамбулыс цыдӕртӕ. Мӕ ӕви мӕнмӕ кӕсы хорз, уымӕн ӕмӕ адӕм сӕхи не скӕнынц, сӕхи нӕ тонынц. Фылдӕр куыд ӕмбалджинад, афтӕ сын у сӕ тренировкӕ дӕр, хъӕр дӕр нӕ кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, смысл дӕр джынӕй. Зын фарст у. Зындӕр нӕ, фӕлӕ ныхасӕн адӕймагӕн уыйас нӕ сӕ, фӕлӕ джы тырнынджы тынг бирӕ исы. Уӕд ын ис гӕнӕн ӕмӕ гыццыл фылдӕр рӕстӕг адих кӕной, цӕмӕй йӕхи хуыздӕр райда охотӕн коллективы. Ӕрмӕстдӕр кӕд ӕусы хохыл ӕндӕр иуылдӕр ӕмбӕлттӕ стӕм. Ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ, иу гыццыл горӕты сӕрӕм кӕрӕдзи дзӕбӕх зонӕм иуылдӕр. Ӕфсармдзинад. Адӕймаг ӕфсармдзинад куы нӕ зона, ӕви мӕнмӕ гӕсгӕ у хъомылдзинад дӕр, уӕд фӕстӕмӕ сӕм. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ куы фӕзӕгъын байдон ирондзинад, уӕд уымӕн йӕ бындур дӕр цы у. Ӕфсармдзинад, хъом адӕймаг худинаг зона. Ӕви иу. Дыккаг адӕймаг хъуамӕ тырна размӕ, сфӕнды ма уа, куыдфӕнды зынды ма уа, уый та схонӕм характер. Адӕймаг фӕлмӕн куы уа, уӕд размӕ нӕ сӕвджӕнис. Никӕсы хаххыл спорт фыццагдӕр ӕцӕгӕн ӕвдисӕн, фӕлӕ спорт ӕддейӕ сфӕнды хохы дӕр. Ӕмӕ ӕртыккаг ӕртыккаг ахъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ ӕртыккаг та адӕймаг хъуамӕ фӕнда, цӕмӕй уа пайда йе ввахс адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ адӕймагад дӕр у социалон. Ӕмӕ йӕхицӕн дӕр шинжинод хӕссы, пайда куы уа, йӕ бӕрзонд куы вӕра йӕ усхохыл.